chuirde tá sin am dúin meascanna chahabh a dern siad linn agus is muoinmh an sin mar bí mo gcónaí gurí mhéirechaí a legan ar maith agus ní maithana é sin ná leag na méirechaí ar an méal nó ar an súin nó ar na súla. Mar sin déanamid measc dúin héin as tá sé fíor éasca. Seo atá a tastáil éadach. Seo éadach atá agamsa. Agus téann sé ón ordóg go dtí an gúlan, ceanmóg atá an. Chun mála sin tá banda elastic a tastáil, ráfíosa. An sin atá siad. Sin méid. So, na chéad rud a dhéanamh tá ná féach cá bhfuil an líne le bailach an seo. Agus sér a dhéanamh muid ná filmid an taobh seo ar an líne atá sa lár an sin. Agus déanamid an rud céine ar an taobh eile go dtí an líne sa lár. Agus seo mar atá sin is. Agus leanhamid ra agus déanamid é sin uairháin eile ón taobh seo fil ar an líne sa lár agus ar an taobh eile déan an rud céine. Agus seo mar atá sin is. Anis, an bheice tú millseán an seo. Cosúla millseán úsáidimiid an banda leisteach an seo agus cuirimid ar híomháin agus cean eile ar an taobh eile. Nis, tá sé cosúla millseán mór. Agus an sin filmid na taobhanna an seo go dtí an líne sa lár, cean amháin, agus cean eile. Agus anis, seo mar atá sé, agus cuirimid an banda mór thimpeall ar an luas, ar híomháin, agus ar an taobh eile, agus sin é. Dianta. Éasca péasca.